Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Ben Sertaç. Ben Eren. Ben Kerem Bağlayıcı. Evet, o da soyadını da söyledi. Bugün yeni bir video çekeceğiz. Bu da bizim YouTube kanalımız bildiğiniz gibi. Her geçen gün izlenmeler artıyor tabii. Çeşitli böyle short videolarla koyduğumuz. Bugün gerçekten bu da bizim annemiz. Bugün fırtınalı bir gün var. Gördüğünüz gibi korkunç derecede yağmur, fırtına. Biz de bugün evde kalalım dedik. Pazar günü ve video çekelim dedik. Bugünkü videomuzda aslında şöyle bir şey. Çoktandır yapmayı planlıyorduk. Şöminenin camında oluşan çok inatçı bir yanık lekesi oluşmuştu. Isıdan dolayı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bugün bunu çıkartacak, rahatlıkla çıkartacak olan leke çıkarıcıları deneyeceğiz. İşte böyle farklı markalardan farklı yüzey temizleyiciler var. Onları deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Hangisi en başarılı olacak? En ufağından en büyüğüne tek tek hepsine bakacağız. Çıkan sonucu hep beraber göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bizle kalın. Şimdi dezenfektanları ve temizleyicileri bu şekilde yere yerleştirdik. Hepsini koyduk. Teker teker deneyeceğiz. Kerem kaç tane var burada? Say bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane. Hepsini teker teker sırayla deneyeceğiz. İlk önce Eren bana bir tane ver oğlum en baştan. Tamam, ben şunu vereyim. Tamam. Evet. Bunun adı neymiş oğlum? Hijyenik. Hijyenik diye bir marka. Gerçi içinde az kalmış. Annemiz bunu kullanmış ama biz yine de anlayabileceğimiz kadar buraya sıkıyoruz. Şöyle yaklaş istersen. Hijyeniği sıktık. Gördüğünüz gibi aslında sıktığımızda akmasını bekledik. Ama hijyenikte çok böyle bir çıkarıcı özelliğini göremedim. Şimdi ondan sonra bunu alıyoruz. Bu da Nilem diye bir marka. Bunu da sıkıyorum. Hemen onun yanına sıkıyorum. Evet, o biraz daha böyle gördüğünüz gibi etkili. Biraz daha çıkarır gibi oldu. Ama onda da hani böyle reklamlarda izlediğimiz gibi akıp gitmedi. Bu da yine hijyenin farklı bir modeli. Bunu da sıkıyorum. Hatta onun biraz da yanına sıkayım. Üstünde kalmasın. Şöyle. Evet. Şöyle. Sprey modunu alalım. Bekliyoruz. Açıkçası onda da bir şey olmadı. Şimdi bu varmış. Cif krem sprey. Cif krem gücü. Yağ, kir, lekeleri %100 çıkarır diyor. %100. Bu çok iddialı olmuş. Bir bakalım. Yılların markası. Şöyle sıktık. İzliyoruz. Sonucu hepimiz göreceğiz. Köpüklendi ama %100 derken %100 demek bence tamamı demek ama burada ben öyle bir şey göremedim açıkçası. Cif'in leke uzmanı. Burada bir şey yok. Cif'in leke uzmanı koltuk, halı yüzeyler, tekstil lekeler diyor. Yani bunda da çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Yağ demiyor neticede. Yani damlayanlara bakıyoruz ama bunlar zaten yüzeyde olan kirler. Hani böyle çok aldı, söktü, götürdü diye bir şey yok. Zaten görüyorsunuz burada. Maalesef ki bu şekilde evinde şöminesi olanlar bu tarz şeylerden müzdariptir, problemlerden. Biz de burada çözüme ulaşmaya çalışıyoruz tabii. Bu da Mark'ın banyo, Mark banyo. Gerçi çok alakalı değil ama belli mi olur? Onu da sıktığımızda böyle köpürmeye başlıyor. Köpük köpük oluyor. Ama evet, onda da bir numara göremedik tabii.
Şimdi Bay Kalyon Aspirex diye bir marka. Bunu sıkacağım. Ama bu arada buraya sıktığımız neydi? Buraya sıktığımız neydi çocuklar? Hijyenik mi? Hijyenikti galiba. Ha, cif, pardon, cif. Cif aşağıyı söktü attı. Evet. Demek ki biraz ovmak gerekiyor. Sonrasında ovacağız tabii. Bay Kalyon diye Aspirex'in bir şeyi. Sıkıyorum. Yağlı gibi bu. Ama bekliyoruz biraz. Yani. Ama çok bakın göreceğiniz gibi biraz yakından çekersen komple böyle sökmeye başladı. Herhalde 1-2 dakika içinde kendisini gösterecektir. Şimdi Mark mutfak %100 hijyen, parlaklık vesaire vesaire. Bu da çok alakalı bir şey değil ama bunu da göreceğiz. Bunu da sıktık. Köpürüyor Mark. Temizlemeye çalışıyor ama leke çok inatçı olduğu için yetersiz kalıyor. Bunda da yetersiz kalıyor. Sırada Domestos pratik sprey, yüzey spreyi diyor. Maksimum çamaşır suyu içermez diyor. Bakalım. Sallayalım biraz. Kendine gelsin. Allah. Komple yayıldı bu. Evet. Şuraya sıktığımız neydi acaba? Keşke yazsaydık. Çünkü burası da sökmeye başladı. Ve sırada hep reklamlarda gördüğümüz Asperox sarı güç diyor. Onu da buraya sıkalım. Çünkü bunu çok görüyoruz. Hep işte 5 saniyede leke çıkarıcı diyor. İddia ediyorlar vesaire. Asperox'u görüyoruz. Şimdi Asperox çok güzel. Bakın simsiyah söktü ve indiriyor. Demek ki bunun içinde kostik asit var. Kostikler var demek ki. Saniyeler içinde yağ kirit yok eder. Evet. Şu an en iyisi Asperox. Bunu buraya alıyoruz. Kesinlikle çok güzelmiş. Domestos hijyenik köpük diyor. Zorlu kirleri söker atar diyor. Bakalım ne kadar söküp atacak. Şurada yer yok. Şuraya. Evet, hatta buna biraz fazla şey yaptık. 3 kere sıktık. Ama tabii burada yine beklediğimiz sonuç şu an için yok. Ama birazdan nasıl olur bilmiyoruz. Ve sırada Ders. Fayans arası temizliğinde kullanılan çok amaçlı bir sprey. Şu an burası kimyasal oldu tabii. Bunu da böyle buraya sıkalım ama bu da çok alakalı bir şey değil. Hatta pardon. Şöyle bakalım. Evet. Bunda da evet. Şuraya bak. Hemen kaynamaya başladı. Şu bak, görüyor musun? Aşağıya çeksin, simsiyah akmaya başladı. Kesinlikle muhteşem. Doğu Yıldız diye, Derz diye bir marka. Hatta bunu önceden almışız belli. Fiyatlar patlamadan önce 7 lira 50 kuruşmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz artık o paralara yani ihtiyacı olan, bazı sokakta dilenciye verdiğiniz zaman 7 lira mı diye durup yüzüne bakıyor, kabul etmiyor. Yani bugün anlaşıldı. Biz burayı Asperox'la yapacağız. Bu temizleyiciyle yapacağız. Sonucu temizledikten sonra bunu size sonradan bir çekim daha yapacağız. Göstereceğiz nasıl temizlendi, nasıl bitti. Sonrasında da şöminemizi yakacağız. Sıcak sıcak ailece ısınacağız. Şimdilik hoşça kalın. Birazdan görüşmek üzere. Burada vardı, ne yaptınız o kadar? O kaçtı mı?
Ya. Dur Kerem gel. Evet. Yaptık, temizledik tabii, biraz nefes nefese kaldık. Bugünün şampiyonu Bay Kalyon Axprex oldu. Şu hatta gösterebilirim şöyle şöminenin camını. Tertemiz oldu. Başladığımızda nasıldı? Şimdi nasıl? Şimdi bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Evet, ben Sertaç. Ben Eren. Ben Kerem. Tekrardan yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen yorumlara yazın. Nasıl bir video çekelim? Çünkü bizim imkanlarımız biraz müsait. Sizin merak ettiğiniz videoları vakit buldukça biraz çekebiliriz. O yüzden bize lütfen yorumlarda yazın, belirtin. Biz de size elimizden geldiği kadar böyle bu tarz eğlenceli videolar çekelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.